Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg na, nyob rau Xeev Khuam los nag loj heev li lawm na. Xyoo no tshav ntuj li tshav ntuj xwb, tsis los nag li, tab sis los rau hnub no na, hnub no los nag loj kawg kiag, los nag ib hmos no nkaus li lawm na. Nag hmo no ces dej nyab yees kiag no, tsam no twb yog tu nag zog lawm, kaj ntug no ces ib nyuag tu nag zog lawm na. Tej no ces dej nyab tas li lawm na, dej nyab ntug kev tag li na. Tshav ntuj qhuav qhuav tau ntau lub hli no ces tsis los nag li na. Thaum lub 11 hlis los txog lub 3 hlis no ces nyuam qhuav rov qab los nag kab no kob no xwb na. Hnub no twb 3 hlis lawm kuj tsis los nag li. Hnub no tau los lawm kuj los muaj ceem kawg kiag na. Los nag loj kawg kiag, hmo no kuj tsis yog dog dig kiag. Pos huab niab xwb, teb los tsis tau hlawv li, ob hnub no tsis tau hlawv teb li thiab mas xyov puas laib teb hlawv lawm na. Ntuj los nag no mas muab teb tsuag nplooj qhua noo tas li lawm na. Cov hlawv teb lawv kuj hlawv tas lawm thiab, cov tsis tau hlawv kuj tseem tsis tau hlawv no ib tsoom phooj ywg na. Nyob rau qhov twg seb puas los nag na, hnub no na, hnub no hnub vas thib dab tsi lawm? Hnub no yog hnub vas thib 4 na, lub 3 hlis, hnub vas thib 4 lub 3 hlis los nag loj kawg kiag li, twb xav tias txhob los nag ces hnub vas thib 10 tawm no yuav pais hlawv teb no na, tab sis tseem los nag ua ntej lawm thiab ces ntshe vas thib 10 tawm no yuav tsis tau hlawv teb na. Nplooj qhuav nceb nkuas xwb tab sis los nag kob nag no rau ces tej zaum nplooj qhuav yuav rov qab tsis ncig ces qaib qus yuav rov qab qua heev na, yuav zoo dib qaib qus heev na, kab nag no xaus nkaus xwb ces qaib qus ces dib ces tuaj zoo heev li lawm na. Cov laus mos ces qua rawv rhe xwb. Lam thaij no tso rau peb sawv daws tau saib xwb na ib tsoom phooj ywg na, txhob xav li cas na.